farsími er eina sem frábæru einföldu hugmyndum. Ég meina ég þarf ekki þetta MMS og GCD og plötuspilar og diktafón og myndavél og ég veit ekki hvað og hvað. Farsími minn, hann á bara að vera einfaldur. Bara svona svo góður hamborgari. Ég meina, ég myndi ekki fara að tróða hummus eða rúkkóla á hamborgara minn. Meina, myndi þú gera það? Til hvers að flækja hlutina? Hafðu það einfalt jólin. Vodafone Simply. Heyrumst og Vodafone. Það bara svangur. Ásta!